Ovafimanekwa, tete nandi mu popife, ame ndi mu halele okupwilikina nawa ketukulwa letu etivali kutya ngaho mokambo ketweni oko Oufiku ule Natuyeni yaKalamba, hano Oufiku ule Natuyeni yaKalamba, etukulwa etivali. Omafiku okwali taa katuka lela, hano nolomakaya osho ngaho nee lafiki. Eendona edi mbali ode lipupula nokuli ndee tadi di kwata oulefa ovo va finda keengaba okupitila kombinga yaRuacana, shaashi ouyelele aushe ovo ova hangwa veu pewa. Hakulamana okwali ashike omunhu womofuka, oye netwali lakula lili mokati komufitu. Kapu na sha ovanhu puye ndee okwa kondekwa ashike koifitu, omunhu ha nangala neenime. Efimbo ngaho mutu ngaho letango opo ladi eemwengu, doo eendona nado odili ofika nokuli koshipala shaHakulamana. Ondudu oyo ilaula foko noshipala shafa shamunyema, oina eexwiki dihapu oshoyo onduba yeendjedi odo ihadi kululwa. Yoo vene oyelivaeka omamupolo momupolo, yo taikala ashike yalambida ombede yonghoshi opuwo. Peke oina odibo yakula oyo yafa onhumba, ko koxulo yodibo okuna ekolotwe lomunhu. Poluhamba naye opuna okayoo kena omeva mashunga, mo mekolo laye omuna omakipa oo eheshivike nokashipili katenhekwapo. Natango puye opuna oluvinga lakula lilaula lonyati laxuwa oshide koxulo loo olayeekwa komuti. Nande kala uheshi namunganga, Hakulamana ito mupukululwa. Oukadona vange, ondishi kutya omwa hala okuninga oipuna nyee tamu mono ovamati ava vena oimaliwa, ovanangeshefa, ovanapolitika nosho tuu ava vomadina manene. Ile hasho shemu eta koshipala shange? Osho ondudu ya hovela tai pula nondaka yakula yo oi uditike nawa. Eendona okwali da haluka neenghono nomitima dina omalipulo kutya ondudu oya shiiva ngahelipi eshi va endela. Tava nyamukulile oshita, heeno tatekulu, osho oshinima twa endelela lela. Otwa tokola oluhepo, otwa loloka oluhepo nande hatu kwata komwedi. Efimbo eli ondudu oya nyamukula tai ti, ndee omwa tokola ngaho shili? Ile omwa papuduka ashike meemhofi ngee tamu mono kutya otamu uya oku? Ondjila ei tamu toto inamu i tala ashike nomesho a tala apa, ndee diladileni konima yayo. Omwa shiiva tuu kutya kashi fi omeva osuuka aa tamu i lafa ndee aa omeva ondungu nomongwa? Oshinima oshikwao, shimha wa fiki koshipala shange oku kapu na okushuna vali monima. Ngeenge owe shi hetekele, omufitu otau ku kuwile onghuwo wo u ku pone po. Hano apa ihatu ningi omashendjo, fye otwa kula ihatu dana okatoma. Omu udite nge ndi shii? Eendona edi mbali mokuuda ngaha omitima okwali ngoo da denga. Naalo ta nyongofele mukwao ta ti, Tuyeni onde ku lombwela kutya oshinima eshi osha nyika oshiponga, ihatu efa ashike. Tuyeni ta nyamukula mukwao ta ti, Ahawe, ou okwa tiwa ihau di pokapala ka yela. Oshike nee osho tashi tu nyenge fye? Konima okwa nyamukula ta ti, Tatekulu, fye otwa tokola okuwanifa ashishe to ke tu pula tu ninge. Otwe uya twa tokola nokapu na eshunokonima. Eshi twa hala okukala ashike hatu mono ovalumenhu ava ve na oimaliwa yovene, vo va kale tave i tu pe tu dule okuninga oipuna fye tu mone eenghalamwenyo diwa ngaashi ngoo oukadona vakwetu ngeno hatu ende tuu ngoo meedila fye hatu tavakana oilongo. Hakulamana ta nyamukula ta ti, Odo odiwa ngee omwa tokola. Paife nyeneni mekolo lange kakilo otamu uya mo tamu endifa eengolo ndee tamu kala mwa pwaama eshipili olo. Eshi a mana okupopya noukadona ngaho okwa kaluka manga okanghalu koumulile yee ta keuka keembinga adishe. Konima okwa hovela okupopya melaka olo liheshiivike ye a tala mombada. Omunhu oto hala utye pamwe ota ilikana. Moule wokafimbo kanini, mewangadjo omo omwa li muyela shekesheke. Omwa udika omupwalakato waShiyenga shaNangobe ou wa endela pamwe nokashelu ko ke uya ka yukilila mokashipili aka ke li kombada yomakipa. Omafamba fimbo eli okwa li taa honoka shaashi vo ova mona ashike evadimo. Nye omu li nawa? Ondudu tai lombwele omafamba nokuyola omupwapa. Yo natango tai kaluka ngaho ndee tai mwena po manga onga ei ihena vali oitya. Lwanima ya twikila tai ti, Shaashi amushe omu li komwedi, inamu mana po efimbo, ndee onda hala mwa fikama paife ndee keshe umwe to li onyala to tula hano to li onyala poukainhu woye paife ndee to tula ohonde oyo keshipili oku paife nga ningeni nee diva. Hakulamane shamana kupopya ngaa ye okwa hovela okupopya momalaka natango. Eendaka di difa omaxwilili okwali di uditike konima yetwali oko. Eendona tadi endelele nokuninga ngaashi da lombwelwa. Konima eshi da tenheka eehonde keshipili oku, natango mombada omwa udika omupwalakato ndee nokashelu tuu natango oko keuya ka ukilila ngaho natango eshipili ndele nomepakumo leisho ohonde keshipili ongonyela yaliko. Ava vavali kaveshi apa yaningina manga otuyeni tau oshashi vo ove udite nokuli eehanona tadi kwena kutya nee otadi kwena kudja peni navo kave shishii. Nyee amushe omuna eehonde keenyala amushe nande muli apa tamu lipula kutya kamuna ounona omaludalo eni omwaa dipaya po pambelela ashike pamhepo okuna omwenyo. Taleni meshipili omo omu wete mo shike? Osho ondudu ya lombwela yo tai pula natango eendona. Meshipili kamwa li oshinima shimwe shihefi ashike eehanona. Ava vavali shili okwali ashike tava dekweta kave na oitya nomatumbulo. Aveshe ova kufa mo omapunda nokuli oo avali fimbo vali kofikola nokoUNAM. Hakulamana ta twikile ta ti, Osho mu wete omo omaludalo eni aa mwa kufa momadimo. Hano pambelela kae po ashike pamhepo oo ngaho tae mu kuwile onghuwo. Omaludalo eni okwa pumbwa okudalwa, kakele nande a dalwe itaa kala vali eni ndee otaa kala eli koshi yepangelo eli handi longele. Nomhepo keshe otai ke va wilika oyei yetu. Onduda eshi ya popya ngaha oya kufa odibo yayo nokukuma eendona edi momitwe. Konima oye va lombwela yoo natango opo ve likoshe mokayoo komeva mashunga. Konima eshi ve likosha keenyala ondudu oya hovela tai ti, Ohandi mu pe omafiku eli atatu opo mu ka nangale nootate veni ndee tamu etele nge omaxu avo hano tamu a mangele meengumi edi tamu longifa. Dimbulukweni ondati omaludalo eni aa eli pamhepo oku na okudalwa ndee hakunye ndee otaa dalwa nee noxo koomeme veni. Shima ashike mwa etele nge omaxu oo nena opo nee handi ke mu pa eshi muna okuninga opo mu ka dule okuninga ovanhu ava mwa hala. Hanga nda dimbwa koshilwa ooxo ovo ovo muna okunangala navo tashi di komahalo avo ndee natango otamu nangala navo peembete apa ngaho hava nangala noomeme veni voonyoko navo nava kale po. Inamu ninga nande epuko limwe mu dule okukengelela shaashi ame ondili punye. Eendono okwali da ngwangwana naalo ta pula ondudu ta ti, Aaye ame tate okwa xulako nale ou xo Ondudu tai mu tete melaka. Ondi shi kutya ou xo okwa fya, ashike ou a hombola nyoko oye xo. Oye nda hala omaxu aye oo. Ondi wete osha yela. Onde mu teelela konima yomafiku atatu. Tweni naye ta pula, Voomeme eshi tava kala po otava kala va pashuka ile nande ova kofa? Hakulamana ta nyamukula ta ti, Osho kashi fi oilonga yange. Ngeenge otava kala va pashuka ile ongahelipi, shimha ashike kutya nandi kale ndi va wete opo ve li. Omapulo otamu a ningi mahapu, onye nee yelei mo momesho ange, onde mu teelela konima yomafiku atatu. Ondudu eshi ya popya ngaha, oya kufa oluvinga lonyati ndee tai hovele okufudila ko, kutya nee otai fudile ko shike, oyo tuu i shi shi yoovene. Omufimanekwa, etukulwa letu etivali mboli twe li xulifila ashike opo. Ohandi uya ndi ku pe etukulwa etitatu. Etukulwa etitatu? Ee, hano okatendo kotete nee. Eendono oda fikama nokuli nokushuna melila lokeumbo nomitima di hadi omaumbada. Mbela ootate ohatu ke va enda ngahelipi? Naashi hatu nangala navo oomeme vo otava kala peni? Uh, eshi oshidjuu, osho Naalo a lombwela mukwao. Fimbo e li Tuyeni okwa nyamukula ta ti, Kapu na oshinima shidjuu opo. Otwa pumbwa ashike okudilaadila nawa. Ou okwa tiwa ihau di pokapala ka yela, ko okwa tiwa shidjuu oye tuu ou iha nyenge mwene. Ngiika shimha ashike eshi twe shi wanifa, ngaho opuwo. Shikwao ou shi ngaho kutya ovanhu ohava pulwa va ka dipae novadali vavo ndee fye otwa pulwa ashike oshinima shanafangwa? Ondi wete eshi okati ashike komokutwi. Naalo ta nyamukula ta ti, Epulo lange ame otali ti nee, ondi na okuninga ngahelipi opo tu shi ninge? Oshinima shotete tate ou a hombola meme oo ihatu popi naye. Ondudu okwa li ngoo ngaho ya pumbwa oku tu pa nande osha eshi hatu ka dula okulivaeka nande okuli. Tuyeni ta nyamukula mukwao ta ti, Aaye, naame nghi shi shi. Ashike ondi na ile ndi tye otu na ashike okudilaadila nawa. Ondi wete yoo meme ohatu dulu oku va kongela ngoo pamwe nande eepela deemofi. Vo ava vootate shimha ashike twe ve lidulile. Kandi wete ngoo tava hale okukeuka vali. Ounghundi womulumenhu keshe ofulukweva mukwetu. Shikwao oukadona ava hava kala tava kongo konima yeengubu oko ovomido ashike detu. Voo fiku limwe otu va dule nokuli. Naalo fimbo eli okwa kema nokunyamukula kahewa kaye ta ti, Kahewa, oshinima eshi oshidjuu. Ohandi popi pauhandimwe kutya kwaame kashipu shili. Oshinima shotete tate ou a hombola meme ngoo ngaashi ngoo nde ku lombwela kutya ihatu popi naye. Ngee oto dimbuluka nawa omafiku enya okwali tweke mu taataya mo meumbo. Paife oshili ondi na okuninga ngahelipi opo tu dule okutula po ombili ame yoo ndi dule okunangala naye woo omafiku twa pewa omanini. Tuyeni ta nyamukula kahewa kaye ta ti, Owete kokadona kange kapu na oshinima ihashi dulu okuningwa shapo ongeenge omunhu oove mwene ino hala ile ino tokola shili. Ongodi yoye ku i na opo? Mu dengela ashike ndee to mu pe ombili mefiku lonena. Ove to mu pula kutya oha djala ongapi eenghaku ndee noshuta opuwo. To weda po nande embale londjeke ngaho ino mu pa eulu nedu nale. Shoo eshi ngeno oto shi ningi nee nena. Mongula shima wa lande oinima oyo toi twala ko nee ndee to pula opo mu popye naye onye amuke mu li po vavali. Koima mukwetu oto iko wa djala okakutu koye kenya kalaula kokamupambo kee penya twa landele mofoshini. Ouka wete mos? Naalo ta nyamukula heeno ondi ka wete. Tuyeni ita pona omate manga. Nokonima okwa twikila ta ti oko ashike to i wa djala oko. Shima mwa kala omutumba naye yee meme woye a dja po nena okamupambo oko ashike una nena pombada koo okapendi taka kala ka etako okamungenge kanini. Shima nokuli oshiwa nokuli ngeno to i wa djala nande oka-G-string opo a kale ta dulu okumona nokombinga yokakuki kanini ngoo. Owete shima ndee ta mono osho nena ongonyo yoSwapo omombada. Oku na okuyeya ashike a hala ina hala. Opuwo kutya opo shima we mu pula kutya ke hole eshi a tala nena ondi shi kutya oku na okulimemesha. To mu heke noitya ngoo ei to dulu oku mu heka nayo. Nye omwa ka nangala ngaho. Ame ondi li nawa shaashi tate fyee naye otwa pundukile nale. Onghene okuya ko kuye paife kashi fi shidjuu. Shapo omeme omeme ashike handi ka kongela eepela ye a kofe opuwo. Ile ove oto ti ngahelipi kahewa? Omufimanekwa eemhangela deendona mbali kadi fi nande dange odo deendona mbali odo tadi dilaadila nghene dina okukeenda ooxe. Oixuna ya omufimanekwa ngee owahala ofull audiobook yokamukaka ile owahala osoft copy yokamukaka dengele nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owa mona okambo koye, owa mona ofull audiobook yoye ngaho. Tangi tangi. Kaleni lokala wanduka omufimanekwa.